Дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтигэр, тапталлаах эбэлэригэр Аксинья Алексеевна Атласоваҕа орто дойдуга олох олорор аналланан, улахан дьиэ кэргэн ийэ баһылыга буолар ыйаахтанан, күөх окко оройунан түспүт өрөгөйдөөх күнүнэн, 80 сааһын туолбут дьоро күнүнэн ис сүрэхтэн иэйэн туран, эйэҕэс эҕэрдэ этэллэр. Олох киэҥ суолугар бигэтик үктэнэн, оҕо-уруу төрөтөн, улаатыннаран, олохтоон, сиэн сыллыыр дьоллоон, барыбытын хомуйан, такайан, иллээх сыһыан олохтоон, дьоллоох дьиэ кэргэн оҥордуҥ. Махтал буоллун эйиэхэ, мааны күндү киһибит. Айхал буоллун эйиэхэ, таптыыр, ахтар эбэбит дииллэр тапталы кытта оҕолоро, сиэттэрэ, хос сиэттэрэ. Тапталлаах күн күбэй ийэлэрин тапталлаах эбэлэрин, хос эбээлэрин Любовь Софроновна Егорованы үбүлүөйдээх 80 сааһын туолар үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн туран эҕэрдэлииллэр, туох баар бары кэрэни киниэхэ аныыллар. Биһигини оҕолоргун сиэннэргин таптаан, бүөбэйдээн, иитэн-үөрэтэн, олох үөрүйэхтэригэр такайан, сүбэлээн-амалаан, күн бүгүҥҥэ диэри күүс-көмө бөҕөтүн оҥоро, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбут, биһиэхэ муҥура суох тапталыҥ иһин сүгүрүйэн туран күндү ийэбитигэр махтанабыт, таптыыбыт, ытыктыыбыт, ахтабыт, киэн туттабыт, күүскэ да күүскэ сыллыыбыт. Эн баар буолаҥҥын күн бүгүн биһиги дьоллоохпут. Күндү киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар бары үтүөнү, кэрэни, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар баҕарабыт. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх, тапталлаах ийэ, эбээ, хос эбээ буолан, өссө да уһуннук да уһуннук олороргор баҕарабыт, алгыыбыт. Эн халлааныҥ куруутун өрүү ыраас, күнүҥ куруутун чэмэлкэй буолуохтун. Бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун. Биһиги бары эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт, ахтабыт дииллэр үөрэн, долгуйан туран оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Күн сиригэр баар саамай күндүтүк саныыр, таптыыр, ытыктыыр ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгин олохтооҕо Анастасия Порфирьевна Иванованы 75 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Үтүөкэн киһибит. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, сылаас сыһыаныҥ, сүбэ-ама, күүс-көмө буоларыҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ сылаас сыһыаннарыгар бигэнэн өссө уһуннук, чэгиэнник олор диэн алгыспытын аныыбыт диэн үтүөнү түстүүллэр кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Бу ырыа кэллэ кыраман ыраахтан умнууга хаалбыт кырайтан онно мин төннөр кыаҕа суохпуттан муҥатыйан сүрэҕим хараастар нарында ырыа оҕо сааһым ырыата истэрим кыра сылдьаммын балтым биирин хамната хамната истиҥник ийэм ыллыырын. Миэхэ да анаан ыллаабыт буолуохтаах мин туос биигим үрдүгэр сырдык түүл буолан. Бүгүн мин оҕом инники дьылҕатын кэскиллээн ымыылыы алҕаммын эргиллибэт ыраахтан кэлэр ол ырыабын дорҕооно суох иэйэн ыллыыбын нарында ырыа оҕо сааһым ырыата истэрим кыра сылдьаммын балтым биирин хамната хамната истиҥник ийэм ыллыырын нарында ырыа оҕо сааһым ырыата истэрим кыра сылдьаммын балтым биирин хамната хамната истиҥник ийэм ыллыырын истиҥник ийэм ыллыырын. Истиҥник таптыыр күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр Парасковья Матвеевна Анисимоваҕа 75 саан томточчу туолар үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Ытыктыыр ийэбит Парасковья Матвеевна алта оҕо күн сирин көрдөрөн, үлэһит дьон ыал оҥортоон, бытыгыра сиэннэргэр ас минньигэһин астаан, киһи элбэҕин түҥэтэлээн улаатынартаатыҥ. Баҕарабыт күндү киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн, истиҥ-иһирэх сыһыаннарыгар өйөбүллэригэр уйдаран, өссө да уһун үйэлэн, кырдьыы кыттыспатын, ыарыы алласпатын, Дьол-соргу тосхойдун, эдэрдии эрчимиҥин уҕараабатын, амарах сүрэҕиҥ сылааһа намыраабатын, баҕа санааҥ барыта туолуохтун диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Бу курдук иһирэх тыллардаах истиҥ илдьиттэрин ыыталлар Максим Николаевич Петровка. Ытыктабыллаах аҕабытын Горнай улууһун Орто Сурт бөһүөлэгин олохтооҕо Максим Николаевич Петрову бу 75 сааскын томточчу туолбут кэрэ-бэлиэ кэрдиис кэмҥинэн эйиэхэ истиҥ иэйиилээх иһирэх эҕэрдэбитин, уруйдаах алгыспытын тиэрдэрбитин көҥүллээ. Эйигин мэлдьи кыһамньылаах үлэһит, олох кыһалҕаларын өйдүүр, тулуурдаах киһи быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Оҕолоргор, сиэннэргэр дурда-хахха, күүс-көмө, эрэллээх эркин, тапталлаах аҕа, эһээ буолаҕын. Толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт. Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах дьалты хаамтын. Үтүө ыраҥ туолан, санаабытын ситэн истиҥ. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук, сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан үгүс дьоҥҥун үөрдэ сырыт. Эйигин кытары ситиһии сиэттистин, дуоһуйуу доҕордостун, дьол-соргу тосхойдун, дьоһун олох туругурдун. Сиэттэриҥ тапталларыгар угуттанан, сүһүөҕүҥ үрдүгэр сүүрэ сырыт диэн алҕаатахпыт буоллун дииллэр ытыктыыр киһилэригэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын автотранспорын бочуоттаах үлэһитэ, кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Николай Николаевич Дмитриевы сэтинньи уон ахсыс күнүгэр 75 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн суоппар идэтин баһылаан улахан кыамталаах техникаҕа Ленин, Хаҥалас сопхуостарга таһаҕас таһыытыгар ыраах сирдэртэн от тиийиитигэр үтүө суобастаахтык үлэлээн ааспытын кэлин пенсия тахсан баран 2004-2016 сылларга республикаҕа промышленноска Нижнеленскэй тэрилтэҕэ талахтаах хара мас учаастактарга бастакы вахтовай ньыманан машинист идэтинэн үлэлээн үлэһиттэр махталларын, ытыктабылларын ылбыккынан киэн туттабыт. Олоххо тапталыҥ, үлэҕэ дьулууруҥ, оҕолорун, суолларын булунан дьиэ-уот тэринэн ыал буолалларыгар оҥорбут үтүөҕүн өйдүүбүт, махтанабыт. Эйэҕэс дууһаҕынан, сайаҕас санааҕынан эрчимнээхтик сылдьан, суон дурда, халыҥ хахха буола сырыт. Сиэннэриҥ чуопчаара саҥаларыгар куустарын үгүс үөрүүлээх күннэн уруйдаах олохтон диэн алҕыыбыт дииллэр Николай Николаевичка кэргэнэ, уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Аммаҥнай долгуйуу, ып-ыраас дьулуһуу, сүрэххэ уктуу, кистэлэҥ хоһуйуу. Ол килбик маҥнайгы оҕо саас таптала Ол иэйии маҥнайгы уйаҕас долгуна барыта бар этэ мин устар олохпор барыта хаалбыта мин уйан сүрэхпэр Барыта бар этэ, мин устар олохпор, барыта хаалбыта, мин уйан сүрэхпэр. Көрдүүрэ ол оҕо аттар хараҕа, уоскуппат сүүс оҕо Хардатын кэтэһэ ата суох тоҕойго аймана хаалбыта сырдык түүл кэриэтэ санаабар саспыта барыта бар Этэ мин устаралахпар барыта хаалбыта мин уйаҥ сүрэхпэр барыта бар этэ мин устаралахпар барыта хаалбыта Мин уйан сүрэхпэр Барыта бар этэ мин устаралахпар барыта хаалбыта мин уйан сүрэхпэр барыта бар этэ мин устаралахпар барыта хаалбыта мин уйан сүрэхпэр барыта хаалбыта мин уйан сүрэхпэр Тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, Чурапчы улууһун Мындаҕаайы нэһилиэгин олохтооҕо, өр сылларга оскуолаҕа уонна оҕо тууп диспансерыгар учууталынан, Амма орто оскуолатын интернатыгар баспытааталынан үлэлээбит үлэ бэтэрээнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгиттэн төрүттээх Марфа Игнатьевна Тобуруокованы 75 сааһынан кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн иэйэн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Эйиэхэ олоҕуҥ сырдык сыдьаайа үтүөнэн илгийэ, үүнэр күнүҥ үөрдэ, дьолунан тосхойо туруохтун диэн алҕыы, үтүө-мааны тыллары аныыбыт. Аймах дьонуҥ ытыктабылын ылан, билэр дьонуҥ биһирэбилин истэн, ыччатыҥ сылаас тапталын, сиэннэриҥ минньигэс мичээрдэрин иҥэрэн, санааҥ сандаардын, үйэҥ уһаатын. Барыбыт махтала, таптала, үөрүүтэ, ситиһиитэ эйиигин күндүттэн күндү киһибитин арыаллыы, араҥаччылыы сырыттын. Күүскэ-күүскэ кууһабыт уонна сыллыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро Наташа, Аня, Федот, кийиитэ Алена, сиэннэрэ Ньургустаана, Витя, Нарыйаана, Дуолан Поповтар. Күндү тапталлаах саамай чугас ытык-мааны киһилэрин Мария Семеновна Григорьеваны 75 саан туолбут үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйилээх тыллар этэллэр. Баҕарабыт күн сирин күндүтүн, орто дойду кэрэтин, кытаанах доруобуйаны, чөл туругу, куруутун үөрүү-көтө аргыстаах уһун дьоллоох олоҕу диэн бары үчүгэйи аныыллар, кэрэ киһилэригэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэнэ. Хаҥалас улууһун Покровскай куоратын олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, Саха сиригэр авиацияҕа 26 сыл бэриниилээхтик үлэлээбит, киэн туттар, ытыктыыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Николай Дмитриевич Илларионовы үбүлүөйдээх дьоро күнүнэн үөрэн туран эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын аныыллар. Бу бэлиэ күҥҥэр эн дьиэ кэргэниҥ тапталбытын, махталбытын биллэрэбит. Эйиэхэ баҕарабыт хахсаат тыалга хаарыйтарбат, тумууга туттарбат кытаанах доруобуйаны, дьол доҕуһуоллаах уһун-уһун олоҕу. Үөрэн мичилийэн биһигини дьоллуу сырыт диэн истиҥ тыллары этэллэр кэргэнэ, кыыһа, уола, сиэнэ уонна күтүөтэ. Уус Алдан Өҥөр нэһилиэгиттэн төрүттээх Абый улууһун Уолбутун олохтооҕо, күндүтүк саныыр аҕаларын, тапталлаах эһэлэрин, эйэҕэс хос эһэлэрин Анатолий Николаевич Черноградскайы 70 саан томточчу туолбутунан үөрэн-көтөн туран ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, иһирэх тыллары тиэрдэллэр. Истиҥ сыһыаныҥ, ахсаабат кыһамньыҥ, уҕараабат болҕомтоҥ иһин махтанабыт. Дьол-соргу тосхойдун, Эдэрдии эрчимиҥ уҕараабатын, баҕа санааҥ барыта туолуохтун диэн күн сирин бары үтүөтүн, кэрэтин, сылааһын, сырдыгын аныыллар оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ.